Nerparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq, immikkoortuni 15-iusuni immikkoortut 13-iat. Tassannga atuakkiortuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisuunngortitsillunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen. Aallarussineq, immikkoortut 13-iat. Niviarsissap nujarsuani kasserminut katersorniarsarai. Uillulli qaleruaannik pinnersaataasa Amitsunnguup nujai oqimaagai. Aliatsalluni angut qiviarpaa. Angutip asannippaluttumik uumisaareerpalulaanngitsuunngitsumilli qungujullugu uluaasigut attualaarpaa. Niviarsissap niaqquni malartippaa nujarsuani tunuminut siaartillugit. Nujai qernariit qillariinnaapput. Pinnersaatini ivertinneq sapilikkani anaanannut tunniuppaa. Isai qungujulapput. Anaanama tunniussaa tiguaa qungujullunilu aamma. Ataataga ajunngikkallarmalli qamannga pisumik aatsaat taama qungujutsillugu takoqqippara. Angut inuusuttoq qaamanerup tungaanut ingerlavoq arriitsumik. Pinnersaataa avilualaarput, timaa aalarusaarpoq. Nipikitsunnguamik erinarsorluni aallartippoq. Ersinermit iikkanullusooq pulavoq takorluukkannullu pulalluni. Tusaalerparalu anori qaqqat nuisigut siorsuppaluttoq. Takuara imaq sissamut qaararluni tuttartoq. Takuakka Nattorallip isai mallit akornanni pisaanut qillaallattartut. Niviarsiarlu nipitunerusumik erinarsulerpoq. Tusarnertumik, pileritsannartumik. Takuaralu seqernup aappaluttuinnaap qilak taartuinnaq qaammarsaraa. Qilallu ikumalersorlusooq. Qianerluunniit sapilerpunga. Anaanaga issiavoq sequnngerluni. Kiisamilu oqarpoq: Guutima najorpaasi, qimassanngilaasi. Uummatinniittuannassaasilu meeqqakka. Nikuippoq. Sivisuumik imminnut isigipput, avataaniillunga uanga misigaanga. Aatsaat angerlamut apuutilerluta anaanaga aperaara. Eqqarsaqqaarluni akivoq: Guutima sernigissavai, atugarliuutaat suli qaangiuteqqajanngimmata. Annikitsuinnarmik iliorsinnaavugut sernissorniarlugit, namminnermi aalajangissavaat qanoq ilillutik aniguiniassanerlutik. Qanorluunniit iliorsimagaluarpata, qanorluunniit iliussagaluarpata eqqaamajuassavat ajortuliaat pinngitsaalillugit maanngaasisut ajortuliaanniit minnerungaarmata. Niviarsissamut qujagisapalaamut uissamullu piummartuumut pinnguassanngorlugit pinngitsaalillugit maanngaasisut ajortaanniit ajortaat minnerungaarput. Oqartoqaqqigata ingerlaqqippugut. Qanorluunniit iliorsimagaluarpata. Ataatama toqunera pinerpaa. Toqutsineq erseqqissumik paasisaqarfigisimanngisarput. Immaqa. Anaanama ileqqoraa oqaatsit ikinnerpaat atorlugit imaqarnerpaanik oqaaseqartarluni. Imminut eqqissitinniarit, oqarpoq. Soorlumi nalunngikkaa ataatama qanoq toqusimanera suli paaserusukkiga, suli pisuutitassarsiortunga. Guuti saamasoq qinnuigaara isumakkeerfigeqqullugit. Aamma illit taamaaliussaatit meerara. Qularnermit qulliniillu qinnutit atorfissaqartinnerugaat. Oqarnangalu sikisarpunga. Jomfru Sofiap katinnerani qaaqqusanit aliikkutassanngorlugit marluulluta atisalersussavagut. Jomfru Sofiap takorusunnerussagaluarpai ajornerpaanik atisaqartillugit, quiasaarisartutulluunniit atisaqartillugit. Piumasaali pitissanngilarput ilaa. Ileqimisaartorpunga malugalugulu kanngutsinnermit nuannaarnermillu aappillerpallallunga. Kanngusuutigaakka iliuuserisariaqaraluarlugit iliuuserisimanngisakka. Nuannaarutigaakkalu anaanagalu marluulluta sulinissarput. Kusanartumik atisalersussavagut, Jomfru Sofiali kamatsinnaveersaarlugu, anaana oqarpoq. Ikumatitsiviup saniani issiavugut, tarrajuppoq, suliassagullu amerlaqaat. Immitsinnut oqaluutinngingajappugut assigiinnik eqqarsaateqaratta, angutip inuusuttup niviarsissallu assuutissaat ilisserlutigit. Nuannaarutigaarput annoraassap soqutaassuseqanngitsup kusanartumik inerneqarnera. Sulilluta qangamita taamak nuannisaratta. Suliatta ininnginnissaa kissaatigaaraluunniit inertariaqarparpulli ullormi katiffissaq qanilliartuinnarpoq. Unnuaq kingulleq sivikinaaqaagut. Ullaanngormat nuannaarnerput sioqqanilusooq imertut peeruppoq. Marluulluta paasivarput nassaaqarsimalluta annaasimalluguli naneqqittussaajunnaarlugu. Aggerpoq aasanna, Inequp ilani aneqatigai. Upernalaannguaq isseqaaq. Seqineq ukiuunerani mulusimalluni nuikatareersimavoq, qinngornerili suli nillataarput pissaaneqaratik. Ernerlugu takuaa qaqortoq sungarpaluttoq sikumiittoq. Nanorujussuaq, immaqaana nanaq angakkuagaq, aniata Kallip oqartarneratut. Taamaattuusimaguni tupinnartuliorsinnaassaaq inuttullu silaqassuseqarluni. Timersua angisoorujussuuvoq. Ukiuunerani sanigorsimaqaaq, taamaattorli oqimaappasingaarmat soorlumi niorsuisa silittut isigassuisalu suami nikorfatikkaat. Niaqua takillunilu silippoq, timaatulli qaqortoq sungarpaluttoq, qaamigut ersarissumik qaqortumik milaqarluni. Milaa pinnersaatitungajak iluseqarpoq. Qalerussatut pinnersaatitut isikkoqarpoq. Uumasunit allaniit annerusumik nannup piumasarisarpaa inunnit piniartiminiit ataqqineqarnissani, nanorlu angakkuagaq annerpaamik ataqqineqartussaavoq, Inequp tamanna nalunngilaa. Nikanarsaataasumik toqunneqaruni imaluunniit toqutsinermi periaatsit sukannersut piniartunit eqqortinneqanngippata tarningata ajuallatsitaasup nunaqqatigiit qaqugorsuarmut naalliutsitarissavai. Inequp takuaa nanoq toqqissisimanngitsoq soorlumi ujagaqartoq. Qularinngilaa nannup nalunngikkaa eqqamini inoqartoq. Taamak suli ungasitsigigami naasinnaanngikkaluarlugit. Nannup sivisuumik arajutsisimasimanngilaat arlaleriarluni nunaqarfigisaannittareerami. Puisimik pisaaqqammersumik tillinnikuuvoq arlaleriarlunilu illut iigaannik pisorpalutsitsisarsimavoq piniartut ussassaarlugillusooq. Piniartut sakkulisarlutik aniasullu nanoq peqartaraluanngilaq. Soorlumi anorimit niltaallamillu iineqaannarsimasoq. Tumaali ersarittaqaat tumerujussuit, siullersuata talerperliup isigassua ilummut aapparminiit samminerulluni. Inequp qularinngilaa nanoq angakkuagaasoq suniaraatillu. Nalugunanngilaa toqusussaalluni. Immaqa nanoqatiminit imminut nikanarsaataasumik toqujartorusaarnissani ersigigaa. Immaqa Kalleq ilumoorpoq oqarami nannup toqutsisissani ujaraa assigiimmik akiuutereerlutik piniartoq toqutsisissani. Inequ qummut qiviarpoq. Nuissat qernariinnaapput. Nannunniarnerup iluatsinngitsoornissaanik ilisimasaarisut. Silarlilerpoq, angutaa oqarpoq. Nannumik angakkuakkamik piniarfigissallugu ulloq naleqqutinngitsoq. Ulloq ajoquteqanngilaq, Kalli akivoq. Ilumoorpunga ataata, piffissaq nallerpoq. Qalugissagut ipittorujussuupput. Nannup angakkuakkap utaqqivaatigut uagullu qangali utaqqisimavarput. Utaqqineq sapiinnartutinuna ernera uisanermit mianersornissat silatusaarnissallu puigortarpat, angutaata akivaa. Sapiisarneq silatusaarnerup ilagaa, Kalleq sukangasaarluni akimmat Inequ annilaajallappoq. Ataata, nalunngilat piniartorsuusunga ilannit nukittunerpaallunga. Nalunngilaq nanoq angakkuaga qangali utaqqisimagiga, qinersimammanga nalimisut akiussallunga. Uangaana tarniga ataqqisussaagiga toqusullu nunaannut aqqutaanik ajoqersuutissallugu. Nipaa perroorpaluppoq. Angutaa piniartoqataalluunniit oqartoqanngillat. Taakkuli qiviarnerinnaasigulluunniit Inequp ania kanngutsittariaqaraluarpoq. Taamak oqarataartualersimavoq nunaqqatimi paasimmassulli qanoq pigajutsiginini. Kalleq puisip alluata sanianut pisorlu puisimik puisoqariissaaq. Puisinik tikiussuiuartoq piniartoqataat qanorsuaq puisit allusioraluarunik sunnguamilluunniit pisaqarneq ajorput. Pigajunnerata anneruniarumatuunngortissimavaa, aatsaalliuna aavittoqarsuaq kisernaallugu pisarigamiuk qasunaqisumik oqarataalersimasoq. Anersaanit pilluaqqusaavunga, suaarpoq, oqaatsinilu taakku uteqattaangaarmagit Inequp ivikkanik panertunik oqummersorusuttaraluarpaa. Tassalu imminut maanna upperilersimavoq nanorsuup angakkuakkap toqutsisissamisut toqqarsimagaani. Oqarataaqqaartalermat angutaata inertertarsimagaluarpaa. Anneruniartaqqunagu inertertarsimagaluarpaa. Sassuma arnaata nunaqarfitsik pillarnialeqimmagu. Kallilli angunni tusaajumaneq ajorpaa pigajunneralu allanngorani. Angutaata isornartorsiorunnaarpaa, kallimmi neqinik amminillu naammattorsuarnik pilersugarimmatik, aamma umiarsuarnik takornartanik tikiuttoqaraangat nioqqutissaminnik. Inequ annilaangalerpoq. Animi pigajukkunnaarnissaa kisiat annilaangaginagu aammali pigajuppallaarnerata oqarataarnersuatalu nunaqqatigiit aaqqiagiigunnaarsissinnaammaggit. Inequp tusartarpai akiniaqattaalluni toqoraattarnerit ukiorpassuarnilu akerariittarnerit. Tamakku nunaqqatigiinnut sivisuumik anorersuartulli, kaannertulli nappaatitulluunniit ajoqutaatigisinnaapput. Oqarataarneq singanerlu inuppassuit inuunerannik akeqarsinnaasarpoq. Inuit ukiorpassuarni atugaqartissinnaasarlugit aliasunnermik, narrujuummisimanermik akiniaqattaannermillu. Inequp taamatut eqqugaanissartik annilaangagaa nalunnginnamiuk animi anneruniarumatuneranik aliasuutiginnittoqartoq, tassalu Pooq. Pooq Kallerlu qatanngutigiingajattut allisaqatigisimapput, imminnut asallutillu ilumoorfigilluinnarlutik, ilaannimi Inequp singanngajattarpaaluunniit. Ilaanneeriarluni ilumiut kissaatigisarsimagaluarpaaluunniit taamatorsuaq ataqatigiippallaarunnaarnissaat. Singasarsimanini peqqissimissutigilerpaa, Poormi Kallerlu imminnut attavigiunnaarsimapput. Piareerpugut, Kalleq oqarpoq. Piniartut piniarnissaminnut atisalersorsimallutik illup silataani katersuussimapput. Tamarmi nannut amiinik qarleqarput natseqarlutillu, ilaallu qaleriinnik timimikkut atisaqarlutik. Anorersualernissaa ilisimagamikku taamarsuaq oqorsarsimapput, aammami nannup kukissuinut illersuutigisussaagamikkit. Pooq Kallerlu siuttuupput, Kalleq nersornangaarmat Inequ annilaarpoq. Ulloq nannunniarfigissallugu piukkunnanngitsoq. Iluatsitsinnginnissamik ilimanartulik. Anorersuaq ikinngutigiit imminnut akaariunnaarsimasut piniartut utoqqaanerusut toqqissisimanngitsut akerlilersuisutullu pissusilersortut. Ammartaat angutitatik aallartinnagit nuannaaqatiginnittarlutillu uumisaarukujuttartut sumik oqartoqarneq ajorput. Inequp arnaa oqariaraluarmat Kallip nipangersippaa. Naamik anaana, ullumikkut sirraffigissanngilatsigut nannup nukingi silaqassusialu nukillaarsarneqaqinammata. Ullumimi inuk nanorlu naligiillutik imminnut akiuutissapput. Serratitit inunnut nukilaatsinut toqquinnakkit. Nanoq toqoreerukku niaqua pissat angerlaatissavara, perroorluni oqarpoq. Arnaa kanngutsinnermik sikikkamiliuna. Nalunngilaami ernermi ajunnginniarnersuata kikkut tamaasa annersikkai. Piniartut oqartoqassanatik narrujuummisimaarlutillu aallarput. Kalleq Poorlu siullersaapput mersermarlutik. Inequp angutaata piniartullu allat marluk malippaat. Inequp kissaatigigaluaqaa ajortuni taamatut avissaartitaasimanatik aallarnissaat. Nalunngilaa sumik ajortumik pisoqassasoq. Naluaali kina eqqugaassanersoq. Aanngarnissaat tikillugu Inequp isigai. Nanoq angakkuagaq tamassa ingerlarusaarpoq sikup navianartoqaqisup tungaannaanut. Naakkiarneqarnissaminut ungasippallaarpoq takuneqarsinnaajuarlunili. Nannup angakkuakkap uumisaarpai piniartut inuusuttut uku marluk imminnut kamassaaginnavillugit. Ulloq naavillugu utaqqivoq. Unilluni issiaannarluni qiianaqaaq ilumigullu suli qiianeruvoq. Aqqaluani kisiat ilagaa. Aleqani tikikkamiuk sarlissiutitippoq ullorsuarlu naavillugu tassaniipput. Nannunniaqataajumalluni kiisami uteriisersimanngilaq. Immaqaana nannup angakkuakkap piniartulluunniit nuannaassaqannginnerat quilertalersissamagaa. Nukappiaraq apeqqutissaarunneq ajortoq sulluni oqassava. Ilaanneeriarluni aleqaminut miluutivilluni miluuttarpoq, paasitikkumallugulusooq aleqamisulli pissangatigigami. Inequ sikumut nakkussinermit kiisa isinngulaalerpoq. Qilak silarlernissaanik ilimanaraluartoq suli silarlinngilaq. Inequp piginnaanini tamaat silarlertinnaveersaarpaa, issialluni qilak silapilummik ilimasaarisoq nakkuttuarpaa, piniartut navianartorsiortinneqaleqqunagit. Upernaap seqernup suli kissatsissimanngitsoq milliartuaarlunilu aappilleriartuaarpoq. Piniartut allat puisinniarsimallutik ilaat aalisarsimallutik uteralerput. Susaarsimallutik oqartoqassanatik tikerarput. Imaq uumasuerussimagunarpoq. Soorlumi uumasut tamarmik nersutip inuillu imminnut akiuuffissaannut katersuussimasut isiginnaariartorlutik. Seqineq killingusaami aappilattuinnarsuuvoq silalu nilleqaluni. Nunaqarfimmiut pissangaqaat piniartut tasamani sikumi ersernissaasa tungaannut. Imaluunniit imatut oqarani pitsaaneruvoq piniartut naggammik takunissaata tungaanut. Qanormi iliussappat? Inequ qasunermit pissanganermillu kiisa merianngulerpoq. Taavali takusaqarpoq. Seqineq tarrilivissorlu sikutap qaarajuttup tunuatigut nuisoqarpoq. Takoqqaarpaa suunersoq aappaluttuinnarsuaq arriitsuaqqamik piniartut tungaannut ingerlasoq. Annilaartorujussuuvoq. Immaqaana qullugiarsuaq angakkuagaq ersinartoq oqaluttuani tusartuartagaa inuit neqaannik inuussutilik. Kinguninngua inuit tallimat takulerpai. Ilaasa marluk ilartik akunnerminni uniaraat marluk nanorsuaq uniarpaat. Ila amiilaarnaqaaq. Piniartut aassuarmik suunnginnamik ilisarnanngillalluunniit. Arriitsuaqqamik qanilliartorput aammik soorlumi uniagaqaannartut. Inequp arnaa arnaqataalu qiarusaarput ikilikkat ikiornissaannut piareersaatigalutik. Angutitaasa nannunniat naapigiarpaat. Inequ aqqaluanilu sumik aalariassanatik issiapput. Inequp qilak kisiviat nakkuppaa. Kalleq qaqqat innaasigut sivingasutigut akisuavoq, silarleriaannaavoq. Suli uatsilaaq, qinuvoq, uatsilaaq, anersaapiluit nukiillu ajortut takkutinngilaarallarlit. Kallerup seqqorujussuarnerani taamaallaat akineqarpoq. Aggersut aammik suunngitsut sissaq angugaallu Inequ sapilerpoq. Aqqalussani tassiuteriarlugu sivinganikkut ammut arpalerpoq. Suunersoq aammi suunngitsoq ullaap tungaa tassaasimasoq anini takullatsiarpaa. Taamaalisorlu silarlussuaq tikiuppoq imaliliortorsuanngorluni. Qianissamut piffissaqartueruppoq. Kikkut tamaasa suullu tamaasa illunut eqqussortariaqarput. Takuaa Aqqalussami arnat animinik ikinik suunngitsumik illumut majussisut ingerlaqatigigai. Aqqaluaata assak toqungasutut isikkulik najummivaa. Taamaalilluni angajuni tulluusimaarnikkaaq ingerlaqatigaa. Inequp piniartut qasusimaqisut angutillu allat nannumik sivinganikkut qummut uniaqatigai. Puup malippai. Tulluusimaartutut isikkoqarpoq kiinaali mersernarluni. Nannup niaqorsua tigumiarpaa. Unnuaq taanna ajoqaaq. Aatsaat ullaassanngormat piniartut ikiisa passunneri inerpaat nanorlu aggorlugu. Tamarmik qasoqalutik annilaangallutillu Kalleq ungusimavaat. Kiinaa ikinik suunngitsoq Inequp isigalugu meriannguummertarpoq. Aatsaallu paasilerpaa anini aniguissagaluaruni amiilaarnartumik isikkoqalertussaasoq. Ilisimanngitsoq arnat illermut nallartippaat. Isaata illua nannup qitsullugu peersimavaa. Illuanik sequnngersimavoq. Aanaarneri arnaata unitsippaa ikiisalillugit naasunillu nakorsaatigisakkaminnik qallersorlugit. Angakkoq aava piareersarpoq Kallip inuunerata qinnunnissaanut. Nannup angakkuakkap tarninga timaaniit Puup peersinniarpaa. Pooq ilumoorsaarluni iliuusissaminik iliorpoq piniartup nannussimasup nuannaartarneratut nuannaassuseqarani. Nannup niaqua illup silataanut ilivaa, toqusut nutaata tungaanut saatillugu. Qaavani milaanut qaqortumut kappuppai qarsumi inngiinnersai savimmilu ipinnersaat. Nannup qanersua orsukulussunneqaaq sorlussuilu qilaavatalu ammarngi ivikkanik panertunik immerpai. Puup peqqissaaqqissaarluni isumagaa nannup tarningata angalanissaminut nerisassaqarlunilu tunissutinik nassataqarnissaa. Qilaavatalu ammarngisa milissornerisigut isumagalugu aavata inuunermiit toqusut nunaannut ingerlanermini kuunnginnissaa. Anorersuarunnaarpoq. Upernaallu seqernga killingusaakkut nuisorlu Inequp angutaata nunaqqatini katersorlugit nannunniarnerminnik ima oqaluttuuppai. Nanoq angakkuagaq inuttulli silatutigaaq aamma angeqaaq. Nanorsuaq avammuinnaq ingerlasoq malipparput. Sikup sinaava aseruatitersimasoq quppaqartiterpoq ilaatigut apummi saattuaqqamik qallernikunik. Nanoq puttaanut pissittarpoq pisserujussuarluni inuit inorluinnagaannik. Kalleraasiit sapiiserniarluni pisseriaraluartoq inertertarparput. Sikutamummi pisimagaluarutta saavitaassagaluaratta. Unittugullu nanoq angakkuagaq sikup ikersisimanerata sinaanut unippoq. Isigaatigut oqarniarlunilusooq: Qaa, ersinngikkussi unammeriassagissinga. Saassupparpummi annilaaqalutali malugalugu naalikkagut nannumut tullutillu utersaartartut. Nanorsuaq nikussaarpoq qatimaattorsuanngorlunilu. Uagut utoqqaanerusugut nangaasoorpugut, immaqaana nanorsuaq ajuissorsuaq. Ernerali anneruniarumatooq kamannermi silaaruppoq. Nillerujussuaatigaluni saviinnannguamik tigumiarluni nanorsuaq saassuppaa uummataatigut savimminik kapiniarlugu. Imminnut paalerput. Nannup uummatiminik aassuakkuuttoq siullersuarminik ernerma kiinaa qitsuarpaa. Soriarsinnaanata isiginnaarpugut. Imminnut tiguillutik tigusimammata kina ernirineriga kinalu nanuunersoq takuneq ajornaqaaq. Tamarmik qatimaattorsuummata sorleq kinaanersoq aamma tusaasinnaanngilarput. Nanorsuulli tassanngaannaq ernera iperariasaarpaa siullersuarmilu illuanik paterujussuarpaa ilisimajunnaarluni sikup sinaanut uppitillugu. Nanorsuup kalleq uiartornialeraalu puup unaani silugutereerlugu ornippaa. Nanorsuaq annilaarnermik tunuporsorpoq imaanullu nakkarluni. Taava kapuutigut kivereerlugit ornipparput, taamaalisorlu kalleq ilisimmarpoq, oqarniarsuarlunilu oqarluni imaani soriarsinnaannginnerani toqoqqullugu. Puulli oqarfigaatigut. Neriorsuereerpugut naligiimmik akiuunnikkut nanoq toqussagipput. Eqqaamavisiuk kina taama neriorsuinersoq? Pooq ilumoorpoq. Aammami nalunngilarput nanoq imaaniitillugu toqukkaluarutsigu kivissasoq, taavalu neqaa amersualu kusanartoq annaassallutigu. Nanorsuup imaaniilluni nakkuppaatigut isikkua qununaqaaq, soorlumi oqarniartoq. Sikumut qaqitikkallarsinga, qaqereeruma toqukkumaarpassinga. Tunuartiterpugut kalleq ilisimajunnaaqqissimasup uniarlugu. Nanorsuaq sikumut qaqiniarsaraaq. Imermik kuuttuinnaavoq, aanaaqigamilu nukillaarsimaqaluni. Qaqigami imminut issuttuuppoq. Tassanngaannarli tungitsinnut saariasaarpoq. Qatimaajutigisorsuulluni tungitsinnut pisseriartorlu Pooq unaani kivereerlugu tungaanut alloriarpoq. Nannup qallerpaa, Puullu unaava nannup uummataanut kappummat nanorsuaq toquvoq. Nanoq illuartipparput puumit. Oqartoqanngilagut savimminik nannup qungasia pilallugu peermagu. Nannup angakkuakka qanoq ililluni oqaluttuarineqarnera Inequp tupigisoqaluni tusarnaarpaa. Ila tupinnaqaaq, nalunngilaali suli naanngitsoq. Ullut ingerlapput, nunaqqatigiillu nuannaarput. Nannup neqersua piisaarutigaat, puummi kikkut tamaasa tuniorarsimavai. Kimilluunniit qularineqanngilaq Puup nannuttarigaa, Inequllu eqqarsaatigaa anini anneruniarumatooq qanormita oqassasoq ajorunnaassagaluaruni qanorlu pisoqarsimanera paasillugu. Inequp animini paarsisut ikiorpai. Ikii mamilertoqaat, nutsamili killinganiit talluni tikillugu aappaluttorsuarmik qileroqartuartussanngorpoq. Kallip pissarissuunera aamma nanorsuup kipitissimavaa. Illuinnarmimmi iseqalerami iluamik umersinnaajunnaarpoq. Nunaqarfimmi inuuneq pisarnermisut ingerlaqqilerpoq, nalunanngilarli sumik arlaannik ajortumik pisoqarumaartoq. Inequ annilaallattaarlunilu naarluummertarpoq. Pooq asasaa Kallip qanormita iliorfigissavaa? Pooq toqunniassanerlugu. Akiniaalluni toqoraannermik aallartitsissanerpoq, naggataatigut kikkunnut tamanut ajoqutaasussamik. Inequ kisimi taamak eqqarsanngilaq. Ullut ilaanni Aava Poorlu Inequp angutaanukarput sivisuumillu nipikitsumik oqaloqatigiillutik. Utoqqasaat taakku marluk eqqissisimasumik aaqqiisoqarnissaanik kissaateqarput. Aammali Pooq ataqqisariaqarlugu nalunngilaat. Puummi nanorsuaq toqussimavaa, Kallillu anneruniarumatunersua narrujuummissutigisimavaa. Aammami nannup amersua naleqaqisoq puigorneqassanngilaq. Kiap pissavaa? Neqaa nungoreerpaat, niaqorsuali angummit toqutsisumit nunamut assaanneqartussaavoq. Pooq annullunilu uteriisersimagaluartoq allanngorluinnarpoq. Ikinngutiginerpaasami, ilami qatanngutitut isigisimasami ajunnginniarnersua eqqartulerpaa mitallerluni. Maanna nannup angakkuakkap pillarsimasaa. Puup nannup niaqua amersualu Kallimut tunniunniarpaa ikinngutigiunnaarusunnginnamiuk. Taamaaliinnarlugu aaqqinnavianngilat, Inequp angutaa nikallungalluni oqarpoq. Ernera ilisimaqaara nalunagulu usorsisimaarnera timaatulli ikiligaasimasoq. Poongaa, nanoq ernermat toqunngitsuugaa neqeroorutigigaluarukku narrujummiserujussuassavat. Iluatsitsigajunnera peerukkaluarpormi ajugaaniarumatunersuali allanngorsimanavianngilaq. Peqqusersusaarluta iliuuseqartariaqarpugut. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq, immikkoortuni 15-iusuni immikkoortut 13-iat. Tassannga atuakkiortuuvoq Mette Newth, kalaallisuunngortitsigullunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen.